Langtha jo. Ave. Pini niphai 25 There achiklo Nilip constituency keparlo Panjan ahavar along jasemet tomon charting kevang ajok Nilip constituency angkang along aningkanvang ason thakthaksi hem kanahokdun dolilo. Anerlo porphai 1 ra chitim apor along menmen tomon lapen herai kedokok pen ajok hem kanahokdun dovik anlo. Jasemet tomon charting ketheparpik pen ajok hem 30 sose ahem hingnodunlo. Bangso kesung along tongsekot pen kethe kiding atum aphan tovar cholangpon dinglo. Non amat bangso arong lake Oche Ingti Kathar lapen Archeng Ingti arong alongsi jasemet hormu hortar mate hem rit biri bithung ke-e kove phengnu pen chenglok penang an kanahokdun donanglo. Lasi non amat tongsekot pen adim aklong kapaledun pen kerapdunji aphansi choningripon. Nilip constituency MAC Pobitro Rongpi ahem mate arong along amatsi lapuson akesung kephonanglo, lasi alangliphan setame amena arong along kachevang pen kerapdunji aphansi tovar cholangpon dinglo. Bokajan Langchithing pen Sarbinong Timung, News Fast Karbi Anglong. Council along kedobom Sar Tuliram Ronghang akehai atum, nanglitum prapjin pen jo lahai hubidha kosonsi keklem ma, nanglitum pen ta hubidha kechurilo ho prapjin pen, lalo pen jo la rong angbong dak Panjan Sam Hanse arong lo neli ke, neli men ke Kerbar Hanse pu helo. Neli piso amen ke hula abang ave ke ho, la Josmika Singnar-pi. Lasi la nelitum banghini ahem lo, la anchot kali, la penang an adon tin ta non do jo ho. Non la kehai atum non tulibomlo, theklongpo nanglitum along nangle-etpo la. La-an avelo neli akenangsot, la lahai si neli nangpaklang thek cholo. Panjan asor aphan akerap. Pen prapjin pen la Panjan asor aphan akerap abang nanglitum council ahem pen setame ba dak local MAC akehai Sar Rongpi asangho, Pobitro Rongpi alangli pen setame la Panjan area angbong non pini penap jate jen kopi ma keklem, la nanglitum mukhia dak penang an do ho, lasi lahei nanglitum la Panjan, kodo Panjan lo, avepinlo ahem asi. Lasi la non neli hem pen turlok thugang ton isi lo thangta ave, lasi nanglitum aphan ithek langsi pachinidun cholo. Akerap chohanglo. Akerap ke chohanglo, alam abang ke. Anhelo. Aphrang aningkan pulo ni ke hem de la thengsi, puni me thengsi langmu a arna kute angkot ave. Ni ko mason. Ni lo ting ya ni chiru ong ni ko ma chiru. Avepin jo, jo. Jo. Ha? Nephan theklong, theklong le. Jo. Jo, jo, jo. Nangtheklong. Nangtheklong. Dele, theklongle thela. Bode jo. Dele, lahai theklongle ma. Lahai theklongle jo. Ha? Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Jo. Ong a president lo. KSA ekdom. Tomon herai kethe so ta kali yo. Thengpi na pur lap lo, hem anta hingno lap lo jo. Kovi ning lok lap lo. Tovar na jo.